Nihin May ni 30 2024 The Hakha Post thawngchimnak hram kan thawk cang lai. Chin unau phu nih a kan sawm cun Tidim doh kan bawmh hna lai tiah Salai Htet Ni nih a chim. Tidim khua lak kahdohnak ah Chin unau phu nih a kan sawm ahcun a kenkip in bawmh kan i zuam lai tiah CNF CNA chimnak nawlngei Salai Htet Ni nih a chim. Chinram in sac ralkap an thian nakhnga a si khawh chung in kan i bawmh a hau. Atu zong bawmh ding in ready kan si i a kiangkap ah kan dihlak in kan um ko tiah Salai Htet Ni nih a chim. CNF CNA lei nih bawmh a kan hal ahcun kan bawmh hna lai an ti ko nain Chin unau phu lei nih atu tiang ahcun bawmh halnak aw-aan an langhtermi theih a si rih lo. Chin unau phu nih May ni 27 zinglei ah Tidim khuachung i sac ralkap hmunkhuarnak pawl dohhram an thawk i sac hmunkhuarnak pahnih an lak khawh. Sac ralkap lei nih hriampi le vanlawng in fakpi in kahdohnak a tuah ruangah Tidim khuachung sang pathum ah inn 30 hrawng a kaang tiah Tidim tualchung thawngzamhnak hna nih an langhter. May ni 28 ah motorcycle in ral a zammi hna cu sac ralkap nih an kahmi hriampi an pawng ah a tlak caah kum 40 a simi nu pakhat a nunnak a liam i amah he a kalmi a ṭapa zong a ke ah hliamhma a pu tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Tidim khua kahdohnak ah sac ralkap lei in minung pali an thi i a dang minung pakua hi Chin unau phu nih an nung in an tlaih hna tiah PDF Zoland nih theihternak a tuah. Tidim khuachung ah inn kanghnak a chuah hnu le khuami pawl an zaam hnu in kaphnih kahdohnak a hung dai i nihin May ni 30 zinglei zong ah kahdohnak a um lo tiah thawng kan theih. Thingkep par na duh ahcun kan pek ko lai. Thingkung pakhat ah hin thingkung ci nuai tampi an um. Cucaah cun a kung hi cu hau duh hlah. Mizoram leimin ruangah minung 29 an nunnak a liam. Remal thlichia ruangah Mizoram chungah May ni 27 in May ni 28 tiang nihnih chung pehtlai in ruah a sur caah vawlei minhnak a chuak i minung 29 an nunnak a liam tiah All India Radio nih a langhter. Ruah pehtlai in a sur ruangah May ni 28 ah Aizawl le a kiangkap khuate pawl ah vawlei minhnak a chuak i ngakchia pahnih telh in minung 29 an nunnak a liam hi a si. Aizawl ah a nunnak a liammi an tam bik i a kiangkap khuate Lungsei, Kelsih, Falkawn le Aibawk zong ah minung pakhat cio an nunnak a liam ve. Aizawl vawlei minhnak hmun ah hin Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma nih pumpak veveihnak le thazaang peknak zong a vun ngeih hna. Leimin ruangah a nunnak a liammi pawl cu minung pakhat ah RS singli bawmh ding in Mizoram cozah nih timhtuahnak a ngei. Remal thlichia ruangah Mizoram hmunkip ah lam rawhnak, tilianhnak, electric le internet service rawhnak ti bantuk zong an chuak tiah theih a si. Chinland Parliament upadi a hran committee a voikhatnak meeting an lim. Chinland Parliament upadi a hran committee a voikhatnak meeting cu committee chungtel 18 in 2024 May ni 33 in ni 17 tiang ninga chung an tuah tiah theih a si. Cu meeting ahcun rianṭuantu bu hna register tuahnak upadi a hran, biaceihnak upadi a hran le ngunkhuai upadi a hran kong ceihmainak an ngei. Cu upadi a hran phunthum cu Chinland Parliament ah an kuat khawh cang i Chinland Parliament nih fehternak a tuah hnu ah upadi in a hung chuak lai tiah Chinland Parliament nih theihternak an tuah.